molo tinakko suasuanan takwa toban jala molo adong dope suasuanan ni mula de tunap punaugasan molo adong dope molo dang dijual nasida dope manang na molo dang di alang nasida dope dungi tong ma adong hukum si mamitui je mula do ugasan itu napuna ugasan mardado ma panakkoon di masih mamitui pitu halis yang pokok misoswadan dari takoni muluhau diharangan ala najului konteksna memang bahak dope harangan di hitaan muluhau diharangan dangarong dope napunasa alai molodung sadahau dililit molodung dililit ador mangna dililit tali batang ni sadahau berarti ngaadong tanda petik napuna sahawi nape diharangan ni wedang bui takkoon hau naung dililit batangna molo tinakku hau naung dililit batangna termasuk mai takku hatoban alai molodung do buruk lilitan nai berarti ngalilingi dililit namar porni rohai anggui bui mau buatu nih molo tinaba hau diharangan alai disido pehawi misalnya hau naung dililit disido pehawi dan dibuat bepe baru dibereng napuna sai mahau na ditabai alai si dope rak termasuk dope takko hatuban alana hau diharangan to molo tidak bahau diharangan iba napunasa ni piakkon hawi diharangan ni ala dak suku dope tikin lalau marubat tuhuta molo tinakkoi hau diharangan naung ni piakkon ni dongan takko hatuban do warni alai molodung leling hawi tong diharangani ngaditaba dangra dibuat napunasai misalnya molo dipati donu bidok sataon molo binuati dak termasuk be takku hatoban baru taringot pati dot uhuk taringot tu panakkoon hatoban molo manuhor na tinakko ni hatoban molo dituhor na tinakko ni hatuban duktar boto ise panakko ugasani disuruh imana manggara mamitui molo tarboto do dah pada suatu saat daftar boto ugasan na ditakkoi di paula maitu napuna ugasa asli panuhor dang mardado panuhor molo dang diboto imana ugasan na dituhor di imana ni sian na ditakko hepeng naung dipakaruar si panuhori di paula napuna ugasani mai tu panuhori dibayar panakko si mamitui sebagian pembelian ini biaya pembelian di panuhori di paula napuna ugasanima itu napuna ugasanima dapat sian si mamitui alai molo di boto panuhori do ugasan na takkoi na ditakko mardadangi dotong panuhori dangdangna ima si panakko uhumna si mamitui si panuhor uhumna dang dipaulak hepek panuhoran nai jadi murni ma si mamitui ditiup napuna ugasa pasoni ma dandang na molo manuhor na tinakko ba molo Jepang rado molo tinakko suasana rupani manang na ahape na tinakko ditabuni hop panakkoi ugasan na tinakko nai alai adong mahalak Jepangan
ugasan na ditamuni honnai bado uhumna tarik puson molo Jepang ugasan nani takoni halak molo mago ugasan ni sara jolma ikut di pauso de di pabuat unatorok na mago ugasan na anggona juli dia bang warna karena juli bangun personon sarana pengumuman doon anggo zaman peran di pasar tibudu pina juli danga dong penagari na iban di belanda maben nagari on hatia zaman struktur sosial huta ini horja bius hatia zaman itu struktur ni sosial ni dohot pemerintahan ni bangkot kana jului memang di pasar do tempat nalahu mangibang mangna pengumuman anak lahir pe di pasar do diebang bahkan janda pe molodung do janda sada ina sada guru-guru di pasar do dimupon diebang sudah mani umat diebang termasuk ma molodong akan namago di pauso ma mangna diebang ma namago do. Jadi moloi boto jolma Jepang ugasanon, ngai boto mana pengumuman namago ugasan ni sada jolma. Ibege mana pengumuman ni? Kolan ibege mana pengumuman ni di paula imana? Di paula imana ugasan na di Jepang ni mana ni? Dangadong madangdangi mana? Dangadong hukuman tu mana? Molo tardapo tanoni sinamanak koi hukuman sibami kui tentu mardala definisi. Alai molo dung di BG imana pauswani ebangi pengumumani namago ugasan ni sada jolma. Alai di parsuadai mana di pasipi mana dang rai mana mangalehon ugasan na itakui tentu marlaku doison hukuman dangdang mardaddo manggarar daddo do na Jepang ugasan itu luhali lipat margayar dangdo mardaddo na puna ugasan na Jepang nak Jepangan alangai bote mana ibang-ibang ngai bote mana pengumuman warta sosok alai dang rai mana dak hipasi mana lahu pabual tulu halilipak ma sian pokok nugasani di dadoi mana jala mulu Jepang do panakkoon mabayar mon sibamitui jadi 10 halilipak ma di dap ugasan molo taringot kusono baru molo satu persidangan memang dikon dipatu para jahuta do akaraja paruhun hakim tetua karaja di hutai mai adong do raja paruhum na berfungsi sebagai hakim molo dong perkara panakkoon molo struktur ni sosial ta molo perkara bisa diatasi huta, raja huta do patupahon persidangannya. Molo danggoi diatasi di huta, mangido ma raja huta tu horja, aso raja-raja horja laho mengatasi permasalahan on. Ala danggoi diatasi nasiga di level huta. Alai molo nanggu dia sida perkaraon di level Horja masuk dong ke level bius. Menetibo. Dengarong bedi gijang ni bius be. Dengarong bedi gijang ni. Alai memang suatu saat molo adong perkara panakon buido rupani SP3 berhenti pemeriksaan. Aladang terbotoi sido panakon. Alai bahak duda tuna Juli. Depak suarong dope agamatta bahak duda tuna Juli jalada tuop pedohok doon melakukan sidang paringot tu panakon.
di batu rupanya karaja paruhun. Ada umat isi orang yang diduga mencuri, disidangkan, molo perdapuk do panakku on, mengaku do mana nama nakku, saya mah proses perkara, dibagi mah. Jadi si panakku on, dakkolan si mamitui pengeluaran di mana. Tong do pengeluaran kusude saksi, na mengikuti persidangan ini oma warna pago-pago. Molo hita pe molo mamiak marga hita, misalnya pangaku kan iku mardala do pago-pago. Misalnya beretta mangala boru sileban, tabay gabe boru sregar mengaku hita, disaksihon dongat tubutta dongat sahutatta dongi hula-hulatta dinama ngapui tentu tersongon persidangan mai akan molo mabenggor tu pengadilan tu kan molo magati goar ope manambay goar marga atar songoni malogikana duksai sudi ulau mangapun dibayar hasuhutonima pago-pago uang saksi bahwa sudah beres permasalahannya. Ngaburu serigari. Soalnya persidangan panak potong. Jadi di sudai perkara di hitaan dan jului, sebetulnya sanari pe, terutama tu sanari nuangon, ima tu pengakuan ima, molo mengait dodak pulai bayi di pago-pago, lana terserah keluarga ide, alai molo mengaku do, bayi do pago-pago, ala dong do perkara isi ko jalo on niat kadongat tugu do, nah buruk baik. Baru saya berdoa matu persidangan, ala di persidangan non, adong doda itu disi. Molo mau do mangalului isi do nama nak tugasan, datu mapkatai. Nah datuon tentu molo sanari martangiang, molo najuli martonggo. Proses laho mengalului sedang pak betuna, adong mau pacaran tonggo. Martangiang mana sida dekut tuku belajar na bulun. Upacara ni luari mon hopok. Ipatupa mau upacara hopok, laho maboto isi do na manakoi. Tulu ma jenis ni hopok. Mulai hopok na paling sederhana. Satu hopok na paling berat, hopok na parjulu, hopok dahanon, hopok na paduaon, hopok sibora, hopok na toluun, hopok bosi. Tentu berturut-turut don. Molodung do terdapat panakoi sian hopok dahanon, dangi babe hopok sibora do hopok bosi. Tersungguh dia do hopok dahanon. Disuruh ma suruton tentu na penugasan na mangido upacara hopok. Suhu ma parjolo laho mangatot dahanon. Dilihat datuon ma tentu martong mojo datuon andora so dilehoni mana dahanoni tuha suhuton. Bungi muse duksya kasuhuton dilehod datui ma tu terdakwa ni kemajukan tu halak na diduga manakko jalai kod dijoloni na torop doon persidangan on dijoloni sude donga sahuta jala na torop pedoho do marhopok dang hon na diduga manakkoi marhopok. Kalian memang bolo na diduga manakoi marhopo tarbo pa mana memang nakroti bedak pola marhopo betong alai selalu do marhopo dimulai sa kasuhuton alane ko jujur lo hasuhuton atong disuruh mana mangaton dahanoni molo dang boy tarpodutca berarti betul do mana memang bersalah molo dang boy tarpodutca dahanoni. Nah, memang molo tu ke Kristen adang masuk akal biokan ala ngakaristek kita lain na julu puta marto tu belajar na bulon laho mangopokon molo dak tardapuk dope panakoi ola ni di patupa mahopok sibora
Molohopok Sibora, di pamohok masih borai, disuruh dijama do jari-jarina. Kalau mosok do jari-jarina, pohoma na marsala mai na mosoki jari-jarina. Baru molodang mapani saat matu hopok na perpudi, iba hopok busi. Di pamohok mabusi, nyarangan, ibain gak bisa ngonarang, marmera mabusi. Disuruh jolmaon, mulai sakasuhuton dohot, nyona diduga, rakoon, lahu medegi busi, namo hopi. Kalau mosok do pakna, memang masalah mai. Najului datu najului puta tu bodo ilmuna. Ala ni tiboni ilmuna bodo iba ben nasida mulo jujur jol mai nang mosok pak nai. Jadi mulo ta badikut tu muluta siganu paring waeng memang dang masuk akal bion. Ala nang adong behita marhopok waengon. Alai mulo hati agelek kita sangat do pedi ngotamu sejenis songonon. Mulo mago he pengwi ngot do penajului mulo mago he pekku. Kutijur hoddo tijurhu tu telapak tangan. Dungi hupas tapo may do jari-jari dua, mang nasada. Dia na bahat lau tijuri, ba tusima hududui si do rahe pengina magoi. Atas soni majelis nyonjay sampai tahun 90 sampai sebetulnya. Arong no pe sejenis si songono nak pe nak respect kita. Arong no pe ak si songono. Molodung tardapot do isi nama nakoi dibayar matong si mamitui. Alai molo kelebihan na molo sangat perkara semua dak cukup holan uhum na ngadong, dak cukup holan uhum na itu tuhun puta itu satu perkara tentu si panakku gasanon dang hola si mamitui dibayari mana do pago do pengeluaran asing, pengeluaran tu Sibora, pengeluaran tu musik, pengeluaran tu dahanon, do uang saksi na pago na be bayar kema sahuta. Yaitu macam juga do pengeluaran di panakkoon mau usaha tu perkara di songonon dang rama kunasida dan ngudui wilayana ima membayar si manitu. Mau daftar boto, baru mau daftar boto panakko. Mau daftar boto, misalnya hasuhuto pe mohop tanganna, panakko pe mohop tanganna, daftar boto. Akan atoropi be pahak tangan na mohop bagai bisudi manu panakko. Jadi meloduk terjadi si songono daftar boto sina manakko saya perkarai molo konsepuan di SP3 surat pemberhentian pemeriksaan di saya perkarai dan adong bayar pago-pago ketur aja hasuhutom nama bayar pengeluaran waktu dahanon bosi Sibora ala nasida na mengidu laun. Alai dang adong pago-pago, ala memang daksa foto ise nama nakko. Tabereng manuain, bado relevansi pati dot uhum taringot ku panakko ni. Esensi ni panakko takko raja ko berperilaku baik, jala ikon terdesak. Jadi ikon adong do syarat terdesak. Bolo manakko dang alani terdesak, motif ekonomi do, misalnya sodako tepeng upaha dan seterusnya, anggui memang dak takko raja, takko tu banti. Senari, bahak do panakko nuaeng, jelas sangat bahat. Sonau cari konak di hutan amin, bahak tak panakko sampai senari. Di kota open bahak tak panakko. Kalau di hutan amin sesuatu yang paling lazim nuaeng, jeru, demi muse coklat, demi acibun, demi kalapa, pisang, marmaguad don, sampai senari. Bahkan panakko dan anggotarin itu jenis-jenis ni panakko nak pinani kan suasuanan, pinahan, tahu, jual, nolosan lari, HP, motor, hepeng, terutama korupsi. Enggak bahas nama nak kemain. Alai mulut tabe dengan dong koruptori natak kuraja, merasa. Adong do natak kuraja dong aku tong taring tu hepeng. Adong do aku kerja di perusahaan.
Koti-koti do takoi mana, laho manuhur sigaret do. Jangan do kepeng na manuhur sigaret, alai dak tarorop so mar sigaret. Ibu di mana mah hepeng ni perusahaan ni, alai di pabuai mana. Na ibu di mana hepeng na, jadi erong do memang pangalau tak kuraja. Alai dak taroro di mana laho marisa. Molo motif manakon wain dangalani keterpaksa abe. Dangalani emergency semonak dinani. Lai sebagian dang ibe. Dangadong betak kurajan wain ngubahkan. Anggo menurut pendapatku 99% panakon wain takuhatuban nama. Alai tentu molo takuhatuban molo suku kamu masa dope uhumon dihitaan asli dihitaan molo takuhatuban membayar simamitui anggo dopak gelengau masa dope alana na juli pinahan terutama pinahan hotak kasuasuanan utang di huta bedi sidak koni langsung nama polisi alana struktur tawa yang menetong berbeda anggo na juli itu struktur na dihatanon ima struktur huta orja bius anggo na ingon taksoni be struktur desa ini kecamatan ngabida kan Jala hakim na pe daksongon raja perhubungi be ngarong hakim tersendiri na penuntut dang na polisi ngarong hasuhuton na be. Jadi yang gunua yang sebetulnya semolusian habatahu budaya tabarwado pangalahot tak paring puna manakon. Alana buidohonon hampir sudi nama panakoni takuhatuban nama nangarok takuraja di termasuk dihitaan tumotikian nama takuraja. Jadi menurut honokku 10% panakoni takuhatuban nama. Jadi kebijakan nyukuta sina juli tarik panakoni bagaimana membina moral yang lebih baik. Bui manakku mulu kondisi terdesak. Dalam mulu manakku pedang gratis dah. Alaira bui do napuna ugasani. Ala di pabuat tu imana takuraja nggak bisa menuntut di mana membayar. Bui tu sungguh. Alai mulu uhumnar sungguh di garma satuluk keluarga ni ugasan nanti nak konai itu mulu uhum nah alai budu nang membayar jadi 3 hari berek kejadian sonon hati geleng memang dimaafkan tuh dak pola membayar sebagian ugasannya alai yang gunai ngondang adok tu bereng tu nah benar-benar hatuban panak kui zaman nuainon pasoni mara ugasas yanau mohon maaf mulu kurang warna pemain cadangan di baik kecuali kalau lebih cukup aku nasa itu lebih kita lebih baik. Melatih mah oras mah.